April 30, 2026, Thursday. Ang malakas na kulay ay ang una, pulang basag na may bandila or dalusapi. Pangalawa, talisayin. Pangatlo, balaw or dum. Pang-apat, kanawayon. Panglima, abuhin. Pang-anim, chocolate. Pang-pito, bangkas or sinibalang. Pang-walo, brassback. Pang-siyam, spangle. At ang pang-sampo, puti. Ang mahinang kulay, una, pulang sunog. Pangalawa, pulang mayahin. Pangatlo, pulang basag na walang pandila. Pang-apat, pulang natural. Panglima, kabilyada or gold. Pang-anim, lambuhon or dark gray. Pang-pito, pumpkin. Pang-walo, binabay. Pang-siyam, bakiki. Pang-sampu, malatuba. At ang pang-labing-isa, alimbuyogin. Feather top scorer, pulang basag na may bandila or dalusapi, 20. Talisayin, 18. Balaw urdom, 18. Kanawayon, 17. Abuhin, 16. Chocolate, 16. Pangkas or sinibalang, 15. Brassback, 13. Spangle, 13. Puti, 13. Pulang sunog, 0. Pulang mayahin, 0. Pulang basag na walang bandila, 4. Pulang natural, 4. Kabilyada or gold, 4. Lambohon or dark gray, 6. Pumpkin, 6. Binabai, 8. Bakiki, 10. Malatuba, 10. Alimbuyogin, 2. Legs top scorer, yellow legs, 2. White legs, 8. Blue legs, 0. Green legs, 10. Black legs, 10.